De ahí arriba. Aplausos. Hoy sí estuvo genial. Ok, terminamos. Tráigame mi bata. Estoy desnuda. Ay, caca. Ay, caca. Se te dieron los senos. Lo arreglan en postproducción. Ya, ¿sí? Ya, entonces en la noche vamos. Ahí tú cachai. Ya, chao. Chau. I'm wide awake. I'm wide awake. I'm wide awake. Yeah, I was in the dark. I was falling hard with an open heart. I'm wide awake. I didn't read the stars so well. I'm wide awake, and now it's clear to me that everything you see ain't always what it seems. I'm wide awake. Yeah, I was dreaming for so long. I wish I knew then what I know now. Wouldn't dive in, wouldn't bow down. Gravity hurts, you made it so sweet till I woke up on the concrete, falling from cloud nine, crashing from the high. I'm letting go tonight. Yeah, I'm falling from cloud nine. I'm wide awake, not losing any sleep. I picked up every piece and landed on my feet. I'm wide awake, need nothing to complete myself. No, I'm wide awake. Yeah, I am born again, out of the lion's den. I don't have to pretend, and it's too late. The story's over now, the end. I wish I knew then what I know now. Wouldn't dive in, wouldn't bow down. Gravity hurts, you made it so sweet till I woke up on the concrete, falling from cloud nine, crashing from the high. I'm letting go tonight. I'm falling from cloud nine. I'm wide awake, thunder rumbling, castles crumbling. I am trying to hold on. God knows that I tried to Pero no hagáis el sonido, no es necesario. Ya no, queda. anymore. Dale, grabando. I'm wide awake. Yeah, I'm falling from crashing from the high. You know Dale, grabando. Espérate.
¡La hora de alegría! I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall. Hola, yo soy Reizo. Y yo soy gato. Y esto es el palo de weá. Y yo soy sordo. Bueno, ahora sí. Yo soy Reizo. Y yo soy gato. Y esto es palo de weá. Y yo soy sordo. Ya, miren, simplemente hagamos algo, no lo tomen en cuenta, ¿ya? Ok, Bueno. bueno, como todos saben. Sí, este es el fin de la primera. Este es el fin de la primera temporada, ¿no? Bueno, la verdad es que nadie lo sabe, pero. Para que sepan, Ya. este es el fin de la primera temporada. Bueno, esperamos que les haya gustado mucho el video. Exacto. Ya saben, suscríbanse, pongan me gusta. Para que sepan, los links de Twitter, No Facebook, digáis, weá, van a ser cambiados. Y ahora para ustedes, todo para ustedes, porque ustedes lo pidieron, un cactus doble. Ahora, el pajarito, la tortuga de la vuelta, el gusanito, el pescado fuera del agua. Ok, bueno, la tercera temporada, o sea la segunda temporada, vamos a estar aquí con nuestro hombre, Zorro. Y eso, nada más, pues, nos despedimos todos. ¡Chau, chau, chau! ¡Gatos perros triples!